Tikulandireni mpulogalamu imeneyi, pulogalamu ya Know Your Artist imene imakufika ndipo mpano pakanema wa Mibawa. Langa dzina Ganizani Kuyo. Ndakubweretserani katswiri wina ameneyi ndi Pastor Wyson aka DJ Zimbabwe, ali maina ochuluka kwambiri. Atsogoleri, tikulandireni. Tathokoza. Zikomo kwambiri. Zikomo. Moyo wanu uli bwanji? Watazi kawani. Thandizo. Zikomo. Sure. Ndithu, ndithu. Ndiye mwabwera ndi kachisoti. Apa tavala kachisoti, tsitsi lathu lija linakhala ngati lamba kupita kumbuyo choncho. Mwayamba Ndiye masweswe. ndikachotsa chisoti ichi ndikumazaoneka ngati ndapanga ndithu ndikukula, pamene ine ndini zaka 14. Anthu akumazaona ngati mwina tinafika 30, ndi chifukwa chake ndikumavala chipewachi. Kubisa dazi. And ayo sati dazi ya. Kubisa chipumi. Alright, amweni takulandirani. Zikomo. Tufuna tidziwe kwambiri za DJ Zimbabwe. Chabwino. DJ Zimbabwe. DJ Zimbabwe. Chabwino. Komanso muli ndi maina ena. Pastor Wyson, DJ Zimbabwe, Precious Kainga. Chabwino, napa msonkho ndi Precious Kainga. Kainga, yeah. Alright, ase udayamba liti kupanga nthabwala za Pastor Wyson? Pastor Wyson. Ta nthabwala nayamba ndili ku primary. Not la Pastor Wyson, koma kupanga ma jokes nyanya nayamba ndili ku primary. Zija tinkapanga timalido, timagame chanya, then ndili ku primary school. Basi nimakonda zimenezo, ukangopita aphunzitsi akangotuluka mkalasi yathu ija, basi tiyimirire tiyambe magemu la anthu, basi tima jokes chocho yeah. Chabwino, ndiye kuchokera nthawi imene udayamba uzafika pano, unayamba Pastor Wyson. Pastor Za zinakutengera mtunda wawo unali bwanji? Nga kalekalero ndili wang'onomo, sizija umangopanga munthu eti without passion, kuti sumaziwa kuti chinthucho ndikupita nacho kuti, timangopanga kuti foti zikundisangalatsa. Now ndikukula ndili ku secondary, William Mali, na joina drama group. Nde mu drama muja pati imene amandipatsa ineyo imakhala ya mbusa, koma mbusa wake amakhala oti amakhala mbusa wake oti Wamasokonezo. Ha, nde olo anthu tikakhala kuti tikupanga play, anthu amadikira kuti akangomona mbusa chatulukira, mwina amapeza kuti selo lija anthu akuonera, akuone zikubeba ya anthu akuonera, akangomona mbusa uja wafika, anthu amadziwa zoti panopo Pali pakhala ulali. Pachema pano, chifukwa pabwera munthu wa Mulungu. Yeah, ndikukuuzani. Yeah, so that's how pastor character ya Pastor Wyson inayambira, William Mali. Chabwino. Sure. Mwachoka ku William Mali, tinadzaonano ndithu iyayi ma Facebook umu, ma WhatsApp, iyayi anthu akugawana ndithu timaclip, tima animation ta Pastor Wyson. Zinayamba liti zopanga animated timaclip, timacartoon timeticha? Animation sitinayambe kalekale kwambiri. Of course kuseweresa zimene zozo nayamba kalekale ndili primary konkuja, computer ndinayamba kalekale kuiseweresa. Munali kupulupudza. Ndili standard 6 kana 2000 and chani, kandi 5 kandi 6 kandi 4, ndayiwala, koma nthawi imene ndimene nayamba kumaseweresa zama PC, yeah. So nthawi ikupita, basi timaphunzira pang'ono pang'ono, kuli tima pencils mkompyuta momwe muja, timapangira tima pencil drawing. Kenaka nthawi ikupita, tinayamba kumabwerano kumaphunzira ma software anu akuluakulu, yeah. Alright, ase anthu amakudziwa ndiwe munthu otchuka kwambiri, umasangalatsa. Atotchuka. Kupatula kupanga za Pastor Wyson, ndi chani china chino machita pamoyo wako? Patula kudya, ndine music producer. Aha, muli mumapanga produce nyimbo za wanthu? Kwa basi. Izi zitukamba zitu zaka zachetera, chifukwa anthu amangotenga mwina Pastor Wyson ngwachibwanabwana ngwadi. Ayi, ndikamayankhula ndikuyankhuliramo apa, patuyankhuliramo izi zasiya. Zasiya. Koma ndikazati achabwino pamene pachate kuti udziwezolera kuti zimene ndiyankhule mmene mozo zikhala za kumene kuja eyetu. So I do produce ma music, ma audio tracks, eh? Yeah. Ndajambulako anthu ambiri, komanso mwina mmandiona pa Mikozi. Ukamaonera za Mikozi, kumapeto kuja amalemba kuti audio by DJ Zimbabwe. DJ So I'm Zimbabwe. the executive. Precious Kainga. Precious Kainga. Ah, sipalembedwa Precious Kainga. Precious Kainga amapanganso zinthu zina. Tifunanso tidziwe kumeneko zinthu zinazo. Chifukwa pali anthu atatu, ndi munthu mmodzi koma pali anthu atatu. Pali Precious Kainga, pali DJ Zimbabwe, pali Pastor Wyson. Kunyumba amakudziwani kuti ndinu a Precious Kainga? It depends kuti nthawi imeneyo akufuna kuti tiyankhulane, ayankhulane ndi ndani, Precious, ndi Wyston kapena ndi DJ DJ Zimbabwe, ah. Chabwino, kupatula kupanga produce nyimbo, china? Ndi zimenezo ndimapanga, za ma animations ja. Ndine graphic designer, timapangaso ma audio adverts, chanchani chani. Mukudya money, mukudya money, chifukwa tikaona ndithu yayi pa ground pa mwatchuka. Ali mwachuka. Kwambiri. Tikaona pa Mikozi muli anthu angati choyambirira mmikozi mucha? Mikozi abwana muli chinamtindi cha anthu, muli chinamtindi cha anthu, chifukwa Malawi munomu ku Central Region kuli ma guys a Mikozi, Northern Region kuli ma guys a Mikozi, ku Southern Region ku headquarters kwenikweni kuliso ma guys. Kwenikweni chokhala ndi chigulu cha anthu, zolinga zanu ni ifo anthu Information. Pa mukumutsa wina wake. Chifukwa anthu amaona information imene imabwera pa Mikozi paje, ena amadabwa kuti information ichokera kuti. Imakhala kuti ifoti we have Ndi ma agent. Anthu alipo. Sanje tuchiti. Not ma agent, komano ma members. Owabutsa anthu. Not kuwabutsa anthu. Okay, ukayiona Mikozi popo, tikakamba za Mikozi, ukayiona bwinobwino Mikozi, uona kuti mwina imasiyana ndi ma platform onse a entertainment Malawi munomu. So anthu amaona ngati kuti we are there kuti tizibutsa anthu, pamene ife mwina kungojakaputsa, kungoichangamutsa entertainment. Asukusula Malawi. Anthu ambiri amapanga zofanana, so ife timapangano zosiyana ndi anthu enawo, komano sitinama. O, simanama. Sitimanama. Inalipo Anthu ambiri munanama. Tinanamizira ndani? Tinanena kuti Inu mmanama. Tandiuze kuti pakuti munanama. Anthu amanena kuti Mikozi ti amaboza. Mwina ndigwire mawu, miseche ndi maboza zofanana. Ehe, zimayandikana. Okay. Zinayandikana kwambiri. Yeah, koma anthu amatero, komano it's not like that. Ine ndikhoza kubwera kuzakamba za iweyo kani, tingoyerekeza kuti akupezererani mmakhalira malo amodzi ndi mkazi wa mwini, nde ine ndaona, ndapanga witness, nde ndabwera kuzauza anthu kuti kani amakhalira malo amodzi ndi mkazi wa mwini. Ndanama? Ndiye ngati nkhaniyo isali yochitika? Sizingachitike. Simaponya. Sizingatheke. Chabwino. Ngati isayo yochitika, koma anthu akungoganizira, mwina tikhoza kungonena kuti anthu akuganiza zakuti zakuti. Chabwino, ase mu Mikozimo mwanena kuti mulipo chigulu, amakupanga ni manage ndani? Exit Blight, Blight Chiligo, amene ndiye big man wathu. Ameneyo mudzabwere naye muno. Kuteku apapa tikanabweraso limodzi, mukanandiuza kuti mubwere nonse, tikanabwera limodzi bwinobwino. Pastor Wilson ameneyo ndidzamufuna. Azabwera pano Exit Blight Chiligo. Chifukwa tinaye nkhani. Azabwera. Ndinaye Adzayankha nkhani imene. Chabwino, utenga mutenge mukampacha. Chabwino. Koma tibwereno ku nkhani ya luso lako tsopano. Ulendo wako wakhala utani kudzafika lero, kuchokera pamene unayamba kupanga za tima nominations, tima Makatuni. Timakatuni timene tita Pastor Wilson, wakhala utani? Sunali wophweka, sunali monga mukuziwa ku Malawi, of course pano pano. Ku Malawi kwatani? Anthu akukamba kuti pa ground paterera, pamene ine sinaone pasanaterere. Nthawi zonse pamakhala. Chibadwire pa ground. Unabadwa palipoterera. Pamakhala palipoterera, olo amene akutionerapo akhoza kundivomereza. Kuli ku Malawi. Pa ground pamakhala palipoterera, so kuti munthu anthu akuziwe, ase kumalawi kuno kuli anthu aluso, pamva ife sitikuyamba akoso, kuli anthu aluso kwambiri, komano anthu samaziwa chifukwa chonena kuti anthu avomereze kuti chinthu chinchi ndi chabwino. Hey, Zimakhala zovuta. It takes time, maso pamafunika effort yayikulu. Chabwino. Yeah, so ineyo umaziwa animation, maluso mwina ambiri amene mapanga kumalawi kuno, ngati pali chimodzi mwa maluso ovuta kwambiri ndi animation, pa kuti utuluse product imene mmachionera munja si chinthu chophweka ayi. Koma pamene zoti wapanga chinthu chija, uzachituluse pisa mamoti anthu achiyamikire, nthawi imeneyo tikuyamba imene mamoti anthu achiyamikire, anthu amachipanga criticize. Ana kuiwala effort kuti mwina wapanga mwezi wonse. Alibe zochita. Mwezi wonse ukupanga chinthu chija, choma kuti anthu avomereze kuti hey, apa pali. So if you're out of the criticisms, mapeza kuti maono kuti oh, Awa akunena apa, oh, ndeti ndikonze apa, oh, awa akunena chacho, awa ndeti ndipange ichi choncho. Basi, nthawi kupita unazapeza kuti basi kwabwera mbusa uja wakalalikira kumanda azayona chani chani, chonchicha. Kenaka anthu kuzangovomerezano kuti I think pali luso napapa. Chabwino. Rute ndani? My wife in comedy. Pastor Waison. Mbusa Waisoni ali ndi akazi, titero. Oyu. Nde akazi ake, umodzi mwa azikazi ake ndi make Rabisoni Rute. Ali ku South Africa panopo, anakagobola kumeneko. Muwapatse moni. Wafika umenewo. Mudzawauze adzabwere pakatha. Kutereku. Akatha. Tangochedwa. Tikanakhala kuti tinagwirizana pachiyambi paja, tikanatha kuwayimbira foni sopompa, akanakupasani moni. Make Rabio. Make Rabisoni. Chabwino. Ndithu. Koma muwalembere message kuti aya kumibawa apereka moni. Ah, wafika, komanso akubwera pompano, tili ndi ukwati. Nde akubwera kuti tizachite ukwati uja. Chabwino. Ndithu. Zimenezo tibwera tikamba kwambiri tikachoka ku break. Chabwino. Ndithu, Amalawi, program imene mukuonera ndi Know Your Artist pompano pakanema wa Mibawa. Program ya lero ndikucheza ni Pastor Wyson DJ Zimbabwe, komanso akuti lapa msonkho ndi Precious Kayinga. Ndiye tikufuna timve zambiri kuchokera kwa mkulu ameneyi paluso lake. Takhalani pompo pamene tikupita ku break, tibweranso. Alright, tikulandireni mchigawo chimenechi chachiwiri chimene tikucheza ndi DJ Zimbabwe aka Pastor Waison. Ndithu, second half. Chigawo chachiwiri. Referee waimba kuti Kuimba tiyeni mukamalizitse Zulo. chimenenso chili chomaliza. Chabwino. Ase, luso lakoli lopanga nthabwala, animation, timakatuni nina zotero, Amalawi amalandira bwanji? Da, panopo Amalawi amalandira bwino kwambiri. Ine ndinasiya, nsati ndinasiya, koma ndinayima kaye 2018 kupanga ma comedies, koma up to now umapeza kuti ma comedy omwewo akalekale aja, tikamaenda museu anthu amapezeka kuti akuzionerabe. Even tikapita pa YouTube channel panga, ndimalandirabe kena kake up to now ukukhuzana ndi ma comedy amwe napanga kalekale. Amlomo. Yeah, so panopo ndipanga movie. Yeah, I have a workmate, Simon, amene maweka naye mina ndikanayo hala. So we are creating a movie, the first animated movie. Movie. Ndikuti kumalawi kunoku ma clip onse aja umaona aja ndikuti anachosedwa mu movie muja. So ndinaona kuti mwina ndiluza focus ndikamangotulusabe tulusabe tulusabe ma clip aja. So, Amalawi ayembekezere movie. Kureku zonse zije umaona kuti apusa akulalikira kumanda. Kaya Waisoni wadzuka. anamalira, eya, wadzuka uyu, adzuka uyu, ndule sikupuma kumeneku. Izwe ziyazo, it's a movie. Ndiye mango Ndimangodulako pang'ono pang'ono pang'ono. Kudulawitsa. So panopo ndikumaliza, sinamalize, komano kuganize 20, that was image 2018, namba 2017, ndikumaliza chaka chinochi. 2021. Of course tikatulusa, ena azangoziona kuti chani chani chani, ena azapanga appreciate, komano it's a nice movie. Eri adi ife tidikira kuti tidzaonere. Sure. Alright, pakati paso tinaona ndithu makampani, eri? Aina amakra. Eya, akukupeza ndithu. Chani, chani. Tatipangirako tima animation timeneti tokhuzana ndi uthenga mwina wachisankho ndi zina zotero. Amalawi anali ndi chidwi kuti munthu amene waboleza bwanji, waboleza, waponda pati DJ Zimbabwe kunamiza Amalawi? Zimene ndimanena kuti ulendo wake suti umakhala wophweka, right? Ukayikapo effort pa chinthu chija, anthu amaziwa kuti okay, I think palidi ichinthu fa ngati ameonena ameki and amakra, what they want ni ma numbers. Amafuna amwina anthu oti ali ndi influence. Tikauza kuti apange chinthu, akangopanga chinthu chija, chikangowapeza anthu, akangochiona, ndoti achipanga share by default, iso sati mokakamiza. So I think that's why anatipeza kuti atatipangireni izi. Chani basi, tidyeko pang'ono choncho. Muli ndalama. Nyotso lako. Muluso lanuli muli ndalama. Mulusomu muli ndalama, kunena zoona. Mwina aliko ena ake kunjaku Amalawi achichepereso ngati iwe wemwe DJ Zimbabwe, ali ndi luso ngati limeneli, malangizo ako ndotani? Asamagwe mphwayi kapena kugwa ulesi, chifukwa anthu ambiri amapeza kuti akusiya maluso awo, kuwasiya padera chifukwa choti they think kuti muchinthumo mulibemo cholowa. Amafuna, anthu ambiri amafuna cholowa chibwere pompopompo, pamene ine. Ndikuyamba kumene ndimangopanga zinthuzo basi. Kumangopanga kuti zimandisangalatsa. Basi. Zimandisangalatsa, koma pano timapezako bekena kake. Moti munagula njali? Even. Munagula njali? Galimoto ilipo. Mwagula galeta wa? Adabwera utere kuti magula nthawi mwina yonongekeko, basi itaye kuzatere chocho, komano Nanga mbusa apita bwanji kokalalika? Ayenda, aziyenda wapasa anthu azimuseka, nde uzikalalikira zachopereka iwe ulibekera kalikonse, zinunkha kanthu. Chifukwa ine ndikakhala kuti ndikulalikira utenga woyambirira umene ndimawuza anthu, chopereka. Kuchalichi kwathu timatha kupereka olo pa Airtel Money, kuteka sotabwere kuchalichi wajomba, koma pa Airtel Money Upereke, umatha kupereka. Ukakhala kuti sunapereke, ndiye timakuyendera. Mmamuimbira foni? Ayi, timamuyendera. Ukamuimbira foni amatha kuyakhazira zake, koma timapita kunyumba kwawo. Chabwino, zikuoneka kuti luso limeneli, ulendo umene wayenda kudzafika mtsiku la lero, wapindulamo. Wapindulamo. Kuchokera nthawi imeneyi imene unayamba kudzafika lero, ilipo animation kapena cartoon imene umati ukakhala umati, "Koma apapa ndinazama, apapa ndinataya nthawi apa"? Chifukwa ineyo tufa tiyiponye. Ndanoti it's a movie. Makatuni onse amene mwaonera inu, patula ma adverts aja, ndi movie. Movie yo yonse ine ndimaona kuti ndakhala pasi, nazama. Nadekha. Yeah, so clip iliyonse imene mungaone, muzaonabe kuti anthu amati, "Amaganiza bwanji?" So komano if you are to play something, for the player yayona ija kapena ya ndani, Lukito. Umaziwa? Lukito, inangomva. My second wife. Lukito mkazi wanu wachiwiri? Wachiwiri, amene adazabwera amakera Bisoni atachoka. Koma makerabe amadziwa zoti? Adadziwa. Iliponso clip adayankhulapo, ilipo muyona, adayankhulapo, adandizazira kwambiri. Adazazira, adakalipa. Koma chifukwa chani munapeza mkazi wachiwiri makerabe adapita kuma? Ine ndi munthu ndili ndi zofoka zanga. Kuti ndipezane ndi mkazi winayu, ndiyambe kukumana naye, ndi chifukwa chonena kuti nanenso ndine munthu. Makera Bisoni adachoka, adapita kunja. Nkuteba. Eya, sadanditsazike bwinobwino, adangondisiya kumeneko. Sindikuziwa kuti akupaka chani, ndedi chifukwa chake ndidapezano mkazi wachiwiri. Zikusonyezanso kuti ndili ndi nzeru zimenezi, chifukwa Baibulo mukawerenga nkhani ya Solomoni, muzapeza kuti adayi ndi akazi ambiri 1800 mukawaphatikiza onse, koma sikuti adanenapo kuti Samapanda naso ayi. Sadamenyepo mkazi. Amamukonda, amawakonda azikazi aja, komanso amene 1800 ndi amene Baibulo lidawatchula. Paliso ena mwina. Ambali. Ine kungokhala nditi akazi tiwiri basi, anthu wewewewe, abusa awaisoni, sizimayenera kukhala Ngati choncho. masoma. Baibulo muziwerenga. Auze na Malawi Baibulo adziwerenga. Muziwerenga Baibulo, nkhani ya Solomoni. Solomoni adali wanzeru kwambiri. Chimene chimamuonetsa kuti adali wanzeru, adali ndi akazi ambiri. Ochuluka. Tamangira 2000. Sichophweka. Ngati mkazi mmodzi amakuzunguza iweyo, ukakhala kumapeza kuti mmodzi yekha akukuzunguza, ena kuzimangirira kumene. Chifukwa cha mkazi mmodzi. Nanga awiri, atatu, ndikukafika Ukafikira 800, ah, mbale, sichophweka. Nchifukwa chake amamunena kuti adali wanzeru. Ndeine ndili nato titatu tokha basi. Kodi nzeru za Solomoni zinabwera chifukwa choti amakwanitsa kuwapanga manage? Kuwerenga Baibulo. Ndi mmene tikuchitira ndi Pastor Wyson aka DJ Zimbabwe Precious Kainga. Ndi mmene tikuchezera ndithu ndi DJ Zimbabwe aka Pastor Wyson Precious Kainga, ndipo ndilo lapa ID lapa msonkho. Amalawi, program imene ya Know Your Artist lero ndakubweretsa ndithu mkulu ameneyi pamene tikupita kumapeto kwa program yathu. Alipo anthu amene umatsatizira otchuka kunjaku, mayankhulidwe awo, machitidwe awo? Tikapita mashow, chabwino. Chabwino. Tatilawitsani muja muchitira. Chabwino, nde mwina mudzitifunsa mafunso kuti ndidzifotokoza bwinobwino kuti apa zidakhala bwanji. Chabwino. Komano kunena chilungamo, boma la pano luyenda bwino. Chabwino. Mmene tidafunira kalero, ndikuwuzani. Inu kuchokera nthawi imeneyi 1994 kudzafikira tsiku la lero. Mwachitako tu ma alliance. Zapanga, koma ndaenda movutika. Mwachitako ma alliance. Koma ndaenda movutika. Koma iyayi, tsokono mwanatha mtunda ndikukaka mwafika. Ndafika. Chimene ndikafuna kalero ndi chimene chikuchitika pano. Kweli ateni moti mukupeza mtendere. Pano tikuyenda magalimoto, tikuyenda ndi mabodyguard. Monyamwa. Kutireku pano danimangira chinyumba. Ndikuzani. Aya, nkhani yabwino. Koma zonsezi tidakhetsa mutukula, ndikuzani. Munachita ukwati nthawi ina ndi chipani china, kudzayeseraso chaka china chisankho simmapambana. Eh, ndichifukwa kupambana timapambana, chifukwa mukaona bwinobwino mu chaka cha 2004 chipani cha ife chidapambana. Koma sizidadziwike chifukwa ineyo ndidali mphawi. Munena. Monga pano Munena. ndiliso mphawi, komabe umphawi wangawo sukuoneka ya. Eri. Ndikuza. Chabwino, ndathokoza. Mmene ndi mmene tikuchitira ni Pastor Wyson, ali ndi munthu waluso ndithu. Mmene mwaonera amachita zinthu zosiyanasiyana. Umene uri ulembo. Ababa. Aya, obaba, uri ati zedi ungapake tembo. Tembo, munthu wamkulu kwambiri. Zedi. Ndikuza. Wadya ndithu ma Christmas ochuluka. Pamene tikutseka, aliponso wina amene mungamuyesezere mmene muchitira moja? Akhoza kupezeka amene. Atha kupeza. Akhoza kupezeka. Inu. Definitely. Inu. Definitely. Mukupumira kuti? Pano ndikuyankhula pano ndisachite kuvutika kuwuzani kuti ndikupumira kutiko, chifukwa ndikuziwa kuti funso mafunso mukuziwa kale ndithu. Koma moyo kuyenda bwanji kumadza? Moyo ni wathanzi, Mulungu akutisogolera. Chabwino. Mulungu amakhonza wina yese, amakukhonza iwe kani, amanikhonzaso ine DJ Zimbabwe. Chabwino. Kwambiri kwambiri. Tathokoza. Ndithu. Mawu anu otsiriza ano tsopano pamene tikutsiriza zonse kupyeda. Tithokoze choyamba kuti munafika. Chabwino. Koma kunjako Amalawi afuna mwayankhule. Chabwino. Mwapatse chilimbikitso. Chabwino. Ya muja muchitiya. Apereke chilimbikitso ndi ndani? Precious Kainga, DJ Zimbabwe, Pastor Wyson? Ya, pamene pa tisankhe ndani maere, tichite maere. Precious. Tisankhe Precious. Chabwino, pamoso kwambiri. Chifukwa DJ Zimbabwe, wayankhulapo. Pastor Wyson Chabwino. ayankhula. Chabwino. Precious. Ine Kainga. Ndingowatsimikizira, ndalimbikitse komanso ndathokoze mtundu wa Malase. Amalawi andipanga support. Nthawi zambiri umandifunsa panjapo kuti asi kuZambia umakondopita. Kuzambia, eh. Nthawi zake zimakhala zomwezi, koma support yake. Mayimbaso nyimbo? Ine ndimayimba za comedies janjanja. Nyimbo zake koma usati zanu, mumatembenuza za anthu ena. I'm a music producer. Ngati tinakumana pa WhatsApp, sinayimbidwa ndi anthu ena imene. Chabwino, osanayimbidwa ndi anthu ena. Anthu ena anayimba mmene anayimbiramo, ife napo osamakamba za WhatsApp ya ife ndamene nazakamba za WhatsApp. Ningokwangula pamene mbopo, ningokupanga tipi mwa changu changu. Anthu ambiri amafunso chifukwa chani ndimakonda kuimba mwina macover, kuti nyimbo ayimba ena, kenaka ine panoponso ndapangaso ya nyowaniso ina yake ya ndi anthu amadabwa. Chachikulu ine ndi producer, so ine ndimafuna nditamajambula anthu akunjaja amandisangalatsa kwambiri, anthu akunjawo. Nde ndikakhala kuti kwatuluka nyimbo yandisangalatsa kwambiri, ndimayesera kuijambulaso mu studio, ndimachitoyambaso one from the scratch. Ngati nyimbo kunena suti tinatenga beat yatinakumana pa WhatsApp icho, tinatenga beat ya Chaplaza ija, no, najambulaso chichonse kuyambaso one, ndikuyikamo mawords athu akuno kumalawi kuno. Zimveka mwachichewa. Ayina gada, timazipangaso, koma ndimaziyambira from the scratch, osati kuti I do it for business, koma ano ndimakhala kuti ndikungopanga For fun. Ha, basi. Chabwino. Sure. Nde mawu anu otsiriza wa Malawi ngota ali wachinyamata kunjaku, akamamuona DJ Zimbabwe, akamamuona Pastor Wyson, akamamuona Precious Kainga, amamuona ngati role model wawo, wauza zotani? Nanena kale chakuyambirira kuja kuti munthu ngati uli ndi chochita china chake, wachinyamata makamaka, ngati uli chochita china chake komano sichikubweretsera kalikonse, koma iweyo umaziwa wekha pasi pa mtima kuti izizi ndikupangazi ndi zinthu zoti zikhoza kukhala ndi impact kapena zikhoza kundibweretsera china chake, Ndalama. anthu apitirize Suka bwino. kupanga actually ngati aliponso anthu ena ake aluso kuti amapanga zina zake, not only mwina ngati zimene timapanga, akhozanso ndipanga approach, mwina ndikhoza. Thandiza zina zake ziwiri zitatu. Tinaona ndithu pakati apo umathandiza ndithu anthu aluso. Tinaona tatsikana tima twins iti tinakupezani ndithu. Oh yeah, wabweraso ujene fa ine I do manage anthu ambiri, ena oyimba, pali oyimba ena kuti ukwaziwaso iwe koma sumaziwa zoti ndimapanga manage tini amene ukunena ma twins. Pali ma guys a Crazy Gang aja, anyamata amapanga wadziwa. Amene ajaso tiwafuna. Amene aja ndi ana anga. Ajatilumikizitse amene aja. Abwera, ana abwerakonso tu nthawi ina yake tukuno abwera. Koma mpulogalamu iyi akuyenera abwere. Ya, abwera, osadandaula. So ngati alipo ena ake kuti akuziwa zoti amapanga china chake chaluso, akhoza kundipeza. Eti? Eh, akhoza kundiimbira foni pa namba yanga 0 ma 8 atatu 21 06 68. Tsono makeladi mwasiyana mbala azimayi kunja kwa kamayimba makelabi sa Makelabisoni pano adangolimba mtima. Anafa dzanzi. Amandinena Solomoni pano. Pa Solomoni po sindidafikeso. Ndikadali pa 3. Zo munakali pa 3. Ndizafike 800 sipano. Chabwino. Tatokoza kuti munabwera. Ah, ineso azena kunyadi. Ziko kwambiri. Eh, majeza sangathe ndine tikakumana. Majeza sangathe. Koma nthawi ndimene sikutilola. Zona. Koma mwende bwino. Ine ndatokoza. Zikomo. Zikomo. Zimata wawa. Abusa. Ndapita. Ulendo wa Ndapita, ndapita. Mukumana liti kumulaga? Ah, ife timakumana Saturday ndi Sunday, komanso lachitatu timatha kukumana, koma mwapo ndi apo. So nambala ija ndatchula ija, Airtel Money Mpamba, mukhoza kumapangabe konkuja kati mwina simungakwanise kubwera ku chalichi. Ndithu, ndithu. Tathokoza. Zikomo, zikomo. Zikomo. Mmene ndi mmene tatsirizira kucheza kwathu mpulogalamu ya Know Your Artist ndi Precious Kainga aka DJ Zimbabwe komanso Pastor Waison. Ali maina ochuluka kwa basi, koma ndithokoze kwambiri kuti anabwera, komanso ndikuti Amalawi kunjako program imene mwasangana nayo kwambiri. Langa dzina Ganizani Kiloko. Kufikiranso tsiku lina, pitirizani kuonera mapulogalamu otsatira pompano pakanema otsogola, kanema wa Mibawa. Ali ndani akugogola uko? Ndine neba. Dzina anu ndi aneba? Aa, Lukito. Chabwino, tsekulani chitsekocho. Zikomo kwambiri abusa. Iyi komatu nyumba mutu ndiye yeru mamayi alipo? Ah, makelabisoni tu adanyanyala, adachoka. Ali nkhani yake chani? Simumamva tsiku lina yake kuti kunali mkangano kuno? Ndimangomva neni, ndimangona ngati kuti basi nzongocheza. Adaukira, adachoka kuti akufuna azidya ndalama zachiduledule chonchi, ndiye adachokapo iwo. Pano ndili ndekha, ndiye nthawi yokolopa ndilibe ine. Nthawi imene ndili nayo ndiyotumikira basi. Komatu abusa, mowa ubwanji? Simowa atu umenewu. Nanga ndi chani? Ameneyu ndi vinyo amene anatsala ku chalichi sabata latha. Nanga mabotolo amamaliza nokha? Inu khalani pasi, kenaka tiyambe kucheza zimene mwabwera kuti tikambirane. Iyi abusa, komatu akazi anu aja bwanji kodi? Mwabwera kuzakamba za makelabisoni kodi? Ndimangofuna ningoziwa. Basi iwo ndiye kuti mwina sikudalembede, banja lidathapo. Khalani pasi apa. Mwaswera koma? Taswera bwino, kaya inuyetu abusa? Ayi, ife taswera. Zikomo. Mwatipezatu. Ife nkhani ndabwerera ife basi mafuwa kutipempherere. Ah, muli ndi mavuto? Kusowa banja komweku. Musowa banja kodi? Eh, timabanja akusowa ti masiku ano. Ah, inu mmene mukuonekeramo mukasowe banja inuyo? Maonekedwe akusisa abusa. Mukundiuza zona kuti anthu sakukufunsirani inuyo? Iye abusa, utifunsira ndi ambirimbiri, koma wabanja akusowa. Mmadziwa bwanji inu kuti uyu ndi wabanja?